Recueilli un soir de pluie par un couple stérile, Yoro grandit dans une maison bénie par la chance et l'abondance. Ses parents adoptifs, Damba et Kani, connurent une ascension fulgurante dès l'instant où ils l'adoptèrent. Mais derrière cette bénédiction se cachait un pacte ancestral. Aimer, protéger, ne jamais trahir. Avec les années, la richesse les aveugla. L'enfant devint un poids, une menace pour leur confort. En fouillant ses origines, Yoro découvrit qu'il était le porteur d'un héritage oublié, la clé d'un pouvoir spirituel ancien. Lorsqu'ils le rejetèrent, leur monde s'écroula. Ruine, solitude, silence. Devenu homme, Yoro bâtit sur la colline rouge un sanctuaire pour les oubliés, là où le cœur l'emporta sur l'avidité. Il ne chercha pas à se venger. Il enseigna. Il transmit. Il devint mémoire vivante d'un serment brisé. Car parfois, ce que l'on rejette par orgueil, devient la lumière du monde. L'enfant trouvé. La pluie tombait avec violence ce soir-là, frappant le sol rouge du village comme une malédiction. Près du vieux puits abandonné, un bébé pleurait, enveloppé dans un tissu déchiré, le front marqué d'un symbole étrange, une demi-lune inversée. C'est Damba et Kani, un couple stérile, qui le trouvèrent en revenant d'un pèlerinage. Ils virent d'abord le tissu, puis les petits pieds qui tremblaient. Damba hésita. Kani, elle, n'hésita pas une seconde. Elle le prit dans ses bras. Kani, murmurant. Il s'appelle Yoro. Je le sais. Il est notre fils. Envoyé par le ciel. Ils ramenèrent l'enfant chez eux. Ce soir-là, dans leur case pauvre et silencieuse, quelque chose changea. Une chaleur revint, un souffle d'espoir. Ils ne savaient pas encore que cet enfant portait en lui un destin hors du commun, mais aussi une malédiction s'il venait à le trahir. Les années de bénédiction. Yoro grandit dans la maison de Damba et Kani comme un arbre dans la saison des pluies. À chaque étape de sa vie, la chance semblait suivre le couple adoptif. Peu après l'adoption, Damba reçut un poste inattendu de chef de chantier sur un projet minier. Kani, elle, vit son petit commerce de tissus devenir un empire local en quelques années. Leurs terres stériles donnèrent soudain des récoltes abondantes. Les villageois parlaient en chuchotant. Voix du village. Cet enfant est un porte-bonheur. Ou un esprit déguisé. Yoro, pourtant, ne demandait rien. Il aidait à la maison, portait les sacs de riz, cuisinait quand sa mère avait mal au dos. Il appelait Damba papa et Kani maman, sans jamais douter. Mais dans l'ombre, une distance discrète grandissait. Kani, parfois, le regardait avec inquiétude, surtout quand il posait des questions sur ses origines. Et Damba fuyait ces sujets comme la peste. Koero, 8 ans, un soir. Maman. Pourquoi je n'ai pas de photo bébé comme mes cousins? Kani, froidement. Ne pose pas de questions, Yoro. Tu es notre fils, c'est tout ce qui compte. Mais pour l'enfant, ce tout ne suffisait plus. Le début du doute. Yoro avait maintenant 13 ans. Il était intelligent, curieux, et surtout, observateur. Trop, peut-être. Dans la maison devenue villa, il sentait que l'amour avait changé de goût. Moins tendre. Plus distant. Presque conditionnel. Un soir, alors qu'il rangeait de vieux cartons dans le grenier, il découvrit une lettre pliée en 4. Jaunie, froissée, mais intacte. À ceux qui auront le courage de le protéger, cet enfant portera la clé de votre ascension. Mais s'il est trahi, tout ce que vous posséderez tombera comme poussière sous la pluie. Signé, Monsieur K, le veilleur de la colline. Le cœur de Yoro battit fort. Cette lettre parlait de lui. Il en était certain. Il courut demander des explications à ses parents adoptifs. Kani le gifla avant même qu'il ouvre la bouche. Kani, dur. Où as-tu trouvé ça? Qui t'a permis de fouiller là-haut? Damba, gêné, évitant son regard. C'est rien, Yoro. Des vieilleries. Ne t'en occupe plus. Mais il avait vu la peur dans leurs yeux. Ce n'était pas rien. Ce soir-là, Yoro comprit une chose. Il n'était pas simplement adopté. Il était un secret. Un secret sacré ou dangereux, ou les deux. L'héritage oublié. Depuis la découverte de la lettre, Yoro ne dormait plus paisiblement. Chaque nuit, il rêvait d'une colline rouge, d'un homme sans visage, et d'un tambour qui battait seul sous un arbre mort. Quelque chose l'appelait. Il décida de retourner au village natal de Damba, où personne ne l'emmenait jamais. Il mentit à ses parents et prit un car poussiéreux à l'aube. Là-bas, les anciens le reconnurent immédiatement. Vieille femme, au marché.
C'est l'enfant de la lune. Il a survécu. Yoro fut conduit par un vieillard aveugle nommé Massaleh. Dans une pièce obscure, il lui tendit un vieux collier en pierre noire. Massaleh grec, calme. Ton vrai père t'a laissé ceci. Il appartenait à un ancien peuple. Ce collier ouvre une porte, mais pas une porte comme celle que tu connais. Yoro apprit qu'il était né d'une lignée oubliée, gardienne d'un savoir ancien. Ce pouvoir n'était ni une magie ni une richesse, mais un lien sacré avec la terre, les esprits et les bénédictions. Massaleh grec, sombre. Le couple qui t'a recueilli a été averti, ce don est un pacte. Le trahir, c'est perdre bien plus qu'on ne croit posséder. Yoro comprit que sa vie n'avait jamais été un hasard. Il était la clé. Et la serrure, était la vérité. Le choix des traîtres. Yoro rentra à la maison plus tôt que prévu. Il était différent. Plus silencieux, plus droit. Il savait. Kani l'attendait sur le pas de la porte, les bras croisés, l'air méfiant. D'en bas, assis dans le salon, feignait de lire le journal, mais ses mains tremblaient. Héros, posant le collier sur la table. Vous avez trahi le pacte. Le silence tomba comme une pluie de pierres. D'en bas, voix faible. Ce n'était qu'un enfant abandonné. On l'a élevé, nourri, habillé, on a mérité cette richesse. Kani, haussant la voix. On t'a tout donné, Yoro. Pourquoi tu remues le passé? Pourquoi fouiller ce qui devait rester enterré? Mais Yoro ne parlait plus. Il savait que leur décision allait sceller leur sort. 3 jours plus tard, le marché de Kani brûla mystérieusement. Les assurances refusèrent d'indemniser. Damba perdit son contrat avec la société minière après un scandale de corruption. Leurs comptes furent gelés. Une chute rapide. Brutale. Et Yoro, lui, quitta la maison une nuit sans dire un mot. Il avait compris, rester, c'était se laisser consumer avec eux. La descente. Sans Yoro, la maison de Damba et Kani perdit toute lumière. Les rideaux restaient fermés. Le jardin se dessécha. Et surtout, le silence s'installa, ce silence pesant que seul le remords s'est imposé. Kani passait ses journées assise devant la porte, le regard vide. Elle parlait seule parfois, murmurant. Kani, voix brisée. Ce n'était qu'un enfant, un enfant. Pourquoi tout s'effondre? Damba, quant à lui, sombra dans l'alcool. Chaque soir, il parlait au collier qu'il avait gardé, comme s'il pouvait le supplier de tout réparer. Mais les pierres restaient froides. Mort, les esprits ne négocient pas. Les rumeurs allèrent vite. Ceux qui les avaient flattés les évitaient désormais. Un jour, la nouvelle tomba, la villa serait saisie. Leur dernière voiture fut vendue à un prix dérisoire. Leurs anciens employés les regardaient désormais avec pitié. Ils avaient perdu plus qu'une fortune. Ils avaient perdu le respect des vivants, la protection des ancêtres, et la confiance de celui qu'ils avaient appelé fils. Là où tout a commencé. Yoro marcha longtemps, suivant les rêves, les signes, les traces invisibles que seuls les élus pouvaient lire. Un soir, il arriva au pied d'une colline rouge, balayée par le vent. Là, au sommet, l'attendait un vieil homme vêtu de blanc, le veilleur de la colline. Veilleur, sans se retourner. Te voilà enfin. Le cycle s'est refermé. Au centre de la colline, un cercle de pierres anciennes. Yoro entra sans peur. Une lumière douce émana du sol. Le collier autour de son cou vibra faiblement. Il comprit que la trahison de ses parents adoptifs n'était qu'un catalyseur. Son vrai rôle commençait maintenant. Veilleur. Ce que tu portes en toi n'est pas de l'or, ni des titres. C'est une mémoire. Celle d'un peuple effacé, d'un pouvoir transmis par le choix, non par le sang. Yoro ferma les yeux. Des voix anciennes le traversèrent. Il vit des images, des guérisseurs, des sages, des mères, des enfants. Tous lui murmuraient la même chose. Ne sois pas comme eux. Protège. Transmets. Ne trahis jamais. Il avait trouvé ses racines. Là où tout avait commencé, là, il bâtirait la suite. Le retour du fils du silence. 10 ans avaient passé. Le village avait changé, mais pas l'oubli. Damba et Kani, ruinés, vivaient dans une case en banco, dépendant de l'aumône. Leurs visages étaient creusés par le temps, le regret et l'orgueil brisés. Un matin, une rumeur parcourut les rues. Un jeune homme est revenu. Il a bâti une école au sommet de la colline rouge. Ce jeune homme, c'était Yoro. Silencieux. Posé. Entouré d'enfants qu'il formait à la lecture,
à l'histoire, à l'âme. Il ne cherchait ni vengeance ni gloire. Mais sa présence brûlait. Kani, tremblante, se traîna jusqu'à l'école un jour, espérant une parole, un regard, un pardon. Elle s'agenouilla devant lui. Kani, en larmes. Yoro, mon fils. Pardon. Yoro la regarda longuement. Puis, calmement. Yoro, vous ne m'avez jamais demandé qui j'étais. Seulement ce que je valais. Et il s'éloigna, laissant derrière lui une femme détruite, et un silence plus lourd que 1000 gifles. Il était devenu le fils du silence, mais aussi le gardien de la mémoire. L'éveil des anciens. La colline rouge était devenue un sanctuaire. Ce n'était plus seulement une école, c'était un lieu de renaissance. Des enfants venus de tout le pays y apprenaient une sagesse que les villes avaient oubliée. Et dans les pierres, les anciens esprits s'étaient réveillés. Chaque nuit, Yoro allumait un feu au centre du cercle sacré. Des vieillards muets venaient s'asseoir en silence, les yeux remplis de larmes. Ils savaient, la lignée oubliée renaissait. Un soir, le veilleur de la colline apparut de nouveau, plus voûté que jamais. Veilleur, doucement. Il est temps que tu saches. Tu es le dernier gardien du pacte. Après toi, ce n'est pas un nom qui doit survivre, mais une lumière. Alors, sous la lune pleine, Yoro grava dans la pierre un serment. À ceux qui trahiront l'innocence, la richesse se changera en cendres. Mais à ceux qui élèveront les orphelins, le monde s'inclinera. Et ce serment, selon les anciens, fut entendu jusqu'aux entrailles de la terre. Le temps passa. Yoro, devenu maître, vieillit sans jamais chercher fortune ni gloire. Mais son nom traversa les frontières. On parlait de l'homme de la colline rouge, de celui qui formait des rois sans couronne et des reines sans palais. Pendant ce temps, Damba mourut dans l'oubli. Kani, seule, perdit la mémoire. Elle répétait chaque matin. Il m'appelait maman. Mais aucun visage ne venait à son esprit. Un jour, alors que la saison sèche touchait à sa fin, un enfant abandonné fut déposé discrètement devant le sanctuaire. Yoro le vit, s'agenouilla, et sourit. Il comprit que le cercle recommençait. Yoro, au ciel. Que celui qui m'a porté me guide, comme je guiderai cet enfant. La prophétie s'était accomplie. Ils avaient trahi la clé de leur richesse, et tout perdu. Mais lui, en étant rejeté, avait retrouvé la clé du monde, le don, et non la possession. Et la colline rouge, témoin de cette vérité, continua de porter dans son vent un murmure ancien. Ce que l'on rejette par orgueil, le ciel le couronne en silence. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.